Komandu PNTL hahú halo diskusaun kona-ba destinu membru na'in-tolu ne'ebé abandona servisu, molok foti desizaun ba sira. Enkontru diskusaun Konsellu Superiór ne'e prezide husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, sesta-feira ne'e iha salaun NOC Komandu Jerál Caicoli, Dili. Enkuantu Sekretáriu Konsellu Superiór, Superintendente Xefe Polísia Jorge Amado Monteiro afirma, Komandu Jerál realiza Konsellu Superiór ba Polísia ordináriu nian, atu diskute kona-ba prosesu disiplinár ba membru sira. Aleinde ne'e, komandu mós halo diskusaun ba membru PNTL sira ne'ebé maka abandona servisu durante tempu ne'ebé naruk. Ohin, dia 11 de outubro de 2024, Comando Geral da Polícia Nacional Timor-Leste realiza Conselho Superior da Polícia ordináriu ninian, hodi ko'alia relasiona ho asuntu prosesu disiplinár membrus PNTL sira. Aleinde prosesu disiplinár ba membrus PNTL sira, ita mós halo diskusaun ba iha membrus PNTL sira ne'ebé ke abandona servisu iha tempu ne'ebé ke naruk. Depois, ita kontinua ho evaluasaun ba iha servisu administrasaun operasionál PNTL nian iha territóriu nasionál Timor-Leste. Di'ak, ohin, Konsellu Superiór da Polísia, ita relasiona ho membrus PNTL sira ne'ebé ke iha relasaun ho prosesu disiplinár nian. Ita asegura prosesu disiplinár, ita halo diskusaun relasiona ho prosesu disiplinár ne'ebé ke iha relasaun ho Komandu PNTL Munisípiu Likisá nian. Aleinde ida-ne'e, iha mós membrus, iha ajenda ne'e, iha membrus PNTL sira balu ne'ebé ke abandona ona sira-nia servisu, ou muda ona ba iha instituisaun, fatin servisu sira seluk, ita mós deside hodi bele hasai ona sira-nia lista husi ita-nia baze de dadus instituisaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Hanesan ita hatene, relasiona Konsellu Superiór da Polísia ne'e, relasiona ho kazu prosesu disiplinár ne'e, membrus PNTL sira ne'ebé ke komete infrasaun dixiplina, ne'ebé ke nia kastigu ne'e tenke ser demite husi instituisaun PNTL, normalmente prosedimentu ne'e, sira-nia prosesu ne'e, ita halo diskusaun iha Konsellu Superiór da Polísia. Depois de ita halo prosesu iha Konsellu Superiór da Polísia, orsida husi rezultadu prosesu ne'e maka ita submete ba iha Ministériu Interiór hodi bele determina kona-ba rekomendasaun husi Konsellu Superiór da Polísia relasiona ho demisaun membrus PNTL husi instituisaun PNTL. Tenke ser hatene katak Konsellu Superiór Polísia ne'e la'ós halo enkontru Konsellu Superiór da Polísia i depois diretamente halo demisaun ba membrus PNTL iha Konsellu laran, lae. Konsellu só iha kompeténsia atu halo diskusaun no rekomenda ba iha Ministériu Interiór hodi bele deside, ema ne'e, razaun ne'e, iha razaun ne'ebé ke forte no razoavel, hodi bele demite husi instituisaun PNTL ou lae. Hafoin diskusaun Konsellu Superiór ne'e remata, komandu sei lori ba Ministériu Interiór hodi deside membru sira-ne'e kontinua servisu ou hasai sira-nia naran husi lista PNTL. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.